abangarecognizwayo. Uthixo uvamile uba asebenze ngabantu abangaziwayo amagama wabo. Ithi iBhayibhile le ntokazi ayibizanga uba ngubani igama layo. Ithi bekukhona intokazi eyafike yama phezu kwephahla lenqaba. Ayisima phezu kwephahla lenqaba. Ithi iBhayibhile yathatha ilitshe. Ayithatha ilitshe yajonga ezantsi yambona u-Abimeleki. Ithi iBhayibhile xa imbonayo yamtshuntsha intloko. U-Abimeleki wafa. Sengathi le ntokazi yayiphethe ilitshe. Wavakala uJohane esithe ilitshe laba sisisekelo kodwa lacetyiswa ngabakhi. Ilitshe ilitshe lembombo ibona lilitshe igama lalo. Yes, igama lelitshe. Abantu abazosinda kweli mpesa, abantu abazonqoba itshaba, abantu abazobamba ilitshe eli gama lelitshe, bazobambelela kuYesu. Bathi yiza Abimeleki, nokusiza Abimeleki alithembanga amandla wami, alithembanga ubulumko bami, kodwa ndithemba ilitshe. Ndithemba ilitshe. Ndithemba ilitshe. Ndithemba ilitshe. Yilo walithatha uDavide elilike lithi iBhayibhile wayejongene noGoliyathi. Wathatha ilitshe wafakela uGoliyathi. Wathi umfana ndini into yobana ndiyintoni ngenisa kwingamatshe. Wafakela uDavide uthandisa ngelitshe andisi ngasiliki kodwa kunento endiyiphetheyo engapha kweli litshe. Eligama likaYehova wavakala obhalayo wathi igama likaYehova liyinqaba ababalingisa abalekela khona. Esibamba ligama eligama linamandla lilodwa, linamandla lingekho manzi, linamandla lingekho mafutha, linamandla lingekho ntambo, linamandla. Igama likaYesu linamandla ebethi linamandla ngaphezu kwabathandazeli, linamandla ngaphezu kwenyuka zabathakathi. Igama likaYesu. Yafika le ntombi sikhona sintombi madoda siphuzisa into saso. Bekhona abantu bexakekile emhlabeni kodwa akhangela ilitshe nabamba ilitshe. Nathi uAbimeleki izomtshabalalisa ngani. Kudingakala abantu belipesa baphisi bahlele ezindabeni, baphisi bahlele kwiintuli zenkalo, baphisi bahlele kwiintuli zamabandla kodwa bathandekayo. Icaba lisijongile. Kudingakala abantu abazothatha ilitshe bakhangela uAbimeleki. Ngoba utshaba lwethu lunye. Utshaba lwethu lunye. Singafane sikhuthane nje, singafane siphukane, sibizane ngamagama, sibishumayela ngelo libonile. Hayi wethu utshaba lwethu lunye nguSathane ekumele sijongane nalo. Xa singajongani noSathane uyajabula uSathane xa sisilwa sodwa. Bathi namhlanje nizomemezela kuba ngabavuka abantu abazobamba ilitshe. Bathi ilitshe lizosinda ngawe, lizosinda ngawe. Kulena yakumajola kudingakala abantu abazothatha ilitshe basinde ngawe. Uvele emsebenzini bebeka amabekelo, uvele esikolweni bebeka omonto kodwa uphatha ilitshe. Lithi ilitshe lithembele kuyiwe. Wavakala uDavide wathi inqaba yakuJehova wathi ngizimela kuyiwe. Itshaba liyahlasela lona, lihlasela kwiifemeli zethu, lihlasela kwindawo esihlala kuzo, lihlasela kwindawo yonke.
kodwa kudingakala abantu abazobamba ilitshe. Andazi kukhona seyibambile le verse bethe sofunda sizothandaza. Sifuna sifunde verse number 8 ku chapter 1 wezenzo. Sithandaze ngawo egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Kudingakala abantu bathandekayo abazobamba ilitshe. Elilitshe nguYesu. Yakunceda ngantoni? Yawusinda kanjani wena ihlabathi likhohlalekele kanje xa ungenawo ilitshe? Abantu bathemba izinto zabo, abanye bathembe inyoka, abanye bathemba amakhanti, abanye bathemba zonke izinto ezithenjiweyo. Yasinda kanjani wena inkesha ungenawo ilitshe likaYesu? Funda sithandaze. Verse number 8 chapter 1 wezenzo siyathandaza. Thank you, Jesus. Siyathandaza ke. Funda this. Yes, verse 8. Akubona ukuba umoya oyingcwele uhlile phezu kwenu. Niyamamkela amandla. Yes. Number 1, nibe ngabangcwele eJerusalema kwanakulo lonke elimiyo nalaseSamariya kuze kuyise nasekupheleni komhlaba. uJehova uYesu uthetha ngamazwi uthi akuba ehlile umoya oyingcwele uthi ngiyakwamkelisa amandla. Akuba ehlile umoya oyingcwele bathi la mandla niyoyamkela nje bathi imithi kuba kwehle umoya oyingcwele. Emveni koba ehlile umoya oyingcwele nisobe niwamkele la mandla niyokuba ngamangqina eJerusalema. Niphume eJerusalema niye Samari, niphume eSamari niye kwaJuda, niphume kwaJuda niye nakulo lonke. Bathi awungakwazi ukuba lingqina ngaphandle kwamandla kamoya oyingcwele. Bafaka inkosi uPawulos wathi lento ikongabuciko bathi ingamandla lento. Hayi bathandekayo ndivuye hlabelelayo wathi ngumlilo lento wathi ngamandla ivalele ngaphakathi. Makhawi Jeremiya wathi ndiyazama ukuthula ndilivalele lento kodwa siliqhubike ngoba ingamandla. Uthi ngiyakwamkelisa amandla akube ehlile umoya oyingcwele. Yabona xa selehlile umoya oyingcwele ufika afake isibindi, ufika afake isibindi. Ngoba amakholwa inkesha ngamagwala. Ithi iBhayibhile amagwala kangene ezulwini bathi lento yakufika manje ufika uthi my God, my God. Uthi phakathi kwabantu uphakathi nkubike lento uthi mamela ndinkelele kukhona nditshele konke ngabanguyena uMesiya hayi wathandekayo bathi lento isetyenzwa ngamandla kamoya oyingcwele. Uthixo akubehlile yasiqhubeleka nayo. Uthi chapter number 2 bathi behlangene kwehla amandla ngenkubuliso kangabe sehla amandla kamoya oyingcwele. Ithi iBhayibhile bavakala bethetha ngalumi izimpi ezabeka ithi iBhayibhile babiza abantu kuba bandiyitshele bayiseleyo yebo uPetrus ephambi kwamandla bathe kuba babanqilanga kodwa into yenzekileyo ivela amandla kaThixo bathi khumbulani into ethileyo wenu bathe ndiyayidinga umoya wami phezu kwenyama yonke. Ixesha elibathandekayo elidinga abantu abazevumela umoya kaThixo wehlele phezu kwabo. In the last days, umoya wami uthi phezu
kwenyama yonke. Uthi intombi semprofeta ekenyana ube namaphupha. Lento idinga ntombi, idinga amandla kaThixo. Kodwa ngiyamthala lethi njengophila phezu kwenyama yonke. Ayizikhetha abafundisi, ayizikhetha abapostile, ayizikhetha ababhishophu, kodwa phezu kwenyama yonke. Ngamanye amagama lento izongena ebantwaneni, izongena kwabadala, izongena komama, izongena kotata, izongena kosisi, izongena kobhuti, ngoba ngamandla kaselefikile. Kuba khona into eyenzekayo enamandla kaBayingcwele akuye umfake esencaweni. Amandla kaBayingcwele akwenza uqeqeke. Amandla kaBayingcwele ayakwenza into yobana kwanendlela yokuphila ishintshe. Siyathandaza, uvule nje inhliziyo yakho sizothandaza. Thank you, Jesus. Ngiyamthanda uJoel. Wathi ngiyawuthula umoya wami phezu kwenyama yonke. Apha sifuna khona ithi akubehlile umoya oyingcwele. Ngiyamkeliswa amandla akuba ehlile umoya oyingcwele. Uvala amehlo wakho nje ungaphazamiseki. Uvule nje inhliziyo yakho sizothandaza. Vule nje inhliziyo yakho. Ufuna namhlanje sibe nomthandazo othi njengensuku zePentecost. Umoya wakho Jehova oyingcwele mawuwele phezu kwempilo yethu egameni likaYesu waseNazaretha. Uthi akuba ehlile umoya oyingcwele, bathi lento idinga wena ukuthi uvule inhliziyo yakho. Idinga wena lento ukuthi uzibheke phambi kaJehova, uyodlale inhliziyo yakho. As much as ngithatha ngolhlobo kunesandla sikaThixo, kunomoya kaJehova ogcwalise kule ndawo. Bathi lo moya uzobamba abantu abavule inhliziyo zabo, namandla azobamba abantu abavumela uJehova. Bathi Yehova thulile umoya wakho phezu kwenyama yakho, phezu kwempilo yakho egameni likaYesu waseNazaretha. Uvala amehlo nje uvule inhliziyo yakho.